dal dim arian i fi. Right, lan off, Mark, come on. Reit te, ni newydd fod yn y backlot a nawr ni ti fewn y studio lle mae'r rhan fwyaf o'r sets. Felly dilynwch fi a na i ddangos chi pa mor agos ma' nhw. Mae fel mes me. Felly'n tyfu lan yn watcho pobl y cwm yn hoff gymeriad i oedd Cath Jones a dal i fod heddi. A dyma ni yn ei chartre hi. Beth ti'n gwneud, Mark? Ultimate selfie, eh? Jack! Ti'n mewn fan hyn? Hwn yw fflat Gary a Danny mewn, so ni bod yma. Dyn eich mas. Sa'i ofan nhw. So ti ofyn Gary? Ffôn o'i nawr, de, fe? Gloi. Desni! Be ti'n neud, man? Allai cael gair, Mark? Mae Desni, man? Ie, fi ddim yn ei gwaith. Na re, fi'n iste yn un o'r llefydd mwyaf pwysig yn y studio, sef set y cyfarwyddwyr. Hei, wow, Mark. Be ti'n neud, te? Shiftau. Come on, mas o'r ffordd. Right, hewn ni to am hwnna, te, ond Mark, trwy ma, bach yn well i fe. Checks ar Mark, please. Sorry, allwn ni mynd to am sain, please? Ie, bach mwy o, ie.